koijawo जों kaisa video phunukna nai tongo norok bomtike khaja swnam norok nai tongdi जों khaja swnamani norokno phunukna thangui tongo. Omongkha moida sakimani first omongkha tabok जों moida sakipaikya sakimani pore जों tamri norok nai tongdi norok bo khai chaimannai. Omo thogrimani ojon khe ongya khomo ojon onani ge saimanai norok omo sapi gaya maike sara phangke ojon onai norok saimannai. Ripaikha thogriman pore tabo tui bai galongnai ojon khe galokdi tui rinai tui kisa kari thangdi ojon ongna bagai bisi kepe ingkha chaya. Kom tike tiriwoi kisa tiriwoi khaide jate ruti haike snaiman nantei ruti haike snaima hangke norok afro pherenani belai easy ongo afro keno bisi tui gobang rikhe bongya tui kisa ri thangdi amtike sapengdi bothamo khana bagai amtike norok saimannai naide omo amtike pherenai patla jesek nung patlari mana asengna kaham omo bethe khaina bagai amtui bagai jesek kabang nung khaidi patla amtino bagai ni kaham patla ong hangke amsengna kaham naidi norok nai tongdi ko ekdom patla kisa tisai phunukdi ko ekdom patla o patla oro tonai norok nai patla oro tonai norok nai ko ekdom patla kisa thep nai nai di bahake thep haike themani pore mono haike rinai oke tabuk je oro ruk tongmano jotono haike thebanyai phere rinai omo naithokyaphano omo okoi thangke khumbo war haike naithok omo naithok ong thanai tei kese tangar bonai ko omono bo omtike khainai khaja kolok jat oko omo kaisa ke omti khainai omo jesek patla khayo je bethep o bethep tongo o sira omo naithok ke phainai ro laso norok naidi serman jaga bo e oro rinai thok kutung o thok ongkha refine na di norok master oil ta na di refine oil na khangke belai chako ko serna bagai karon samani thongke bahayongo omo serman tongke bahayongya naidi bese kabang mungkha tai yang baire bo wati wine nane nai tongmani bagai kahamke norok phunugui mai angoi tongo norok haibano je mansak phunuknai naidi khaja bese kabang mangkha omo paina thangangke 100 200 hai thangi mano kaisa 5 taka 10 taka angke o khajano sing tabuk haine hai chini butuyo somnai chini butuyo soma bo norok nai tongdi ko chini butuyo jate chini bothonong ya sani no norok rin nangnai kom tikhere de omo loge bukari mano polo bukari mano norok no belai na karsano tamni himale chini oro burui bo kok sanai tongo chela bo kok sanai tongo oro kwbangma borok tongo amtui ni bagai जों burui kok sapano norok chajai rotangdi burui chela jotono chini oro loskor tai koloi debor ma joton sabului khailaijak amtui ni bagai kok bo alada phangui mano norok no na karsano tai norok chini o channel no
subscribe khai tai boina share khai nongna bagai norok please nok isa share khai jadi tai subscribe khai jadi chini borongni channel kasana bagai ni butei riman pore belai kasa bongka kasa on norom ongoi tabok jeng tabok karena kaisa kaisa ke tai saprobo nong fungnai naje tabok salainai munman pore salai sidai naje tabok salainai munman pore salai sidai aja senam mani norok bomtiong jaka jona kisa comment khai sadi tai like di jaja kheba jaya kheba like dia phone kunung ya norok comment khai sadi jeng haike norok bo khlai sadi tai norok ang wansungmani ke norok belai no busi khena ni khakawo busi akhe norok khaina bagai tai se request khaide ang khai phunuk pinai tai bo pada norok busia am norok naidi tai am je jaga busia amo ano comment khai sapidi tai ang norok no opad norok no sarnai tai share khaidi tai link khaidi tai ni friend rok no phunuk di norok amtike bazar paye niji niji no khai chai mana bagai jotono no hambai।